Shalom. Lalu mangaradi rawata memasuki pesta paduan paringotani hari hahayon ni Tuhan Yesus. Mari ini mahitasian buku ini nomor 627 ayat sadaro ditu ayat tolu di ayat tolu jonjong mahita. Jesus nang he haleluya, puji enge hon haleluya, amonangani Tuhan tai, ia manalu hosi bolisi. Lasmaroham puji matuhani, Allah nang kaluhamateani, sisa dosa ta haleluya, mangolu Yesus haleluya. Di arina patuluhoni malohado tanomanai, Yesus Raja hanguluani, napatuduh hosi bolisi. Asmaroham puji matuhani, Allah nang kaluhamateani, sisa dosa ta haleluya, mangolu Yesus haleluya. Bege dinogni suruani, idahamu maulos naon, dang ditanoman betuhani, unang mabiar beitaon. Puji matuhani, Allah nang taluhamateani, sesa dosa ta haleluya, mangolu Yesus haleluya. Marhiti-hiti guarni di bata ama, doat guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, doat guarni tondi porbadia na tumompa langit dohotan on. Amin. Nunga hehe tuani, nunga tutu hehe ibana, ariondo na jinadihon di Jehova, mar olop-olop jalan marlas niroha mahita disi, batu naung binolongoni akka pande bagas imagabe batu parsuhi, pinamasa ni Jehova doi, halonganan doi anggo di matanta, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata surun maton di parbodia tu rohanami, asatarapol situ tu rohanami marhite-hite hayoni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gandam haporsionami marhite-hite panghirimon namangolu, asa tong-tong huyungot hami,
na hehe dohami musia sia nama te songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sia nama tei. Amin. Marende mahita sian buku ini nomor 52 ayat sada roditu ayat 2. Puji mana-mana luhur, dosa matiani. Puji mana pangulun, salut berdosai. Yesus nadung mati, lasro murian. Allah nama milito, Yesus si manguludu. Toleh tamangin halalas niruhai, dohot marolop-olopon, sangap dinamonangi, natuk-tuk mangului, toleh tamangin dehon, halalas niruhai, ni parngulu Jesusi. Patik kangion hamu ma patik ni dibata imasian Yohanes 10 sada ayat 25. Dungin nina Yesus mamandok ibana au do haheon do tahangoluan na mangolu do na porsia diau nangpe mate ibana ido sahatna atau rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata saya pargogo imahami mangulahu na hombar tepatikmi. Amin. Mari ini mahita sian buku ini nomor 167 ayat sada roditu ayat 2 di ayat paduan jonjong mahita. Dijagon Yesus do berdosa, nama ngarsa kondosai, nama ngunduk koni naroa di pambanya nasa sude alai nita kebantaun dijangkon Yesus na pardosana tarsol-sol bagi napon jotro asitutu uhud na ulomano poti dosa nai masa
poti dosa. Tatepoti ma dosa dosanta martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo di bata pargogo naso hatu dosan. Si tompa nasanadong paruhum na tigor. Na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manapoti dosa nami. Akka na hula hami marhite sian pangalosio nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narawai. Nang sian pangatio nami nasoture. Ro di pangoloin nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtu doho nahuhum hami. Alani dosa nami. Alai natar sosol bagi do hami nuaing alani. Asima roham di hami ale di bata nami. Pardengan bahasa jala parasi roha doho alani. Anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesama dosa nami salhutna. Jala surma tonding perbadia tu roha nami be. Asa tarbain hami mangloiho di bagasan hati goran. Doho tahabadiaon. Gabe saat hami tu hanguluan na sorak sudah. Na pinar bagabagam di akana porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani di bata taringo tu hasisaan di dosa. Songonon do pahalongin di bata di portibion. Pola do anak na nasa sadai di lehon. Asa unang mago gandup na porsia di ibana. Asa hangolon na saleleng ni leleng na di ibana. Asa ngapon mak di bata na di cicang. Amin. Hari ini mahita sian buku ende nomor 54 ayat sada dan ayat 3. Nungan di tabando
Epistel, tangion hamu ma hatani dibata turpuk epistel di pesta Paskah paduaon natar surat di Sada Korin 10:5 ayat 10 sia roditu ayat 26. Rapita manjahamar soring-soring. Anggo holan di tanoon hita manghirim di Kristusi jolma na dumanggol do hita sian saluhutna. Alai nunga hehe Kristusi sian namate, ibana do parjolo ni akan namondingi. Ay songon marhite sian sada jolma songon hamatean, songoni do marhite sian sada jolma hahayo ni angka di akan naung mate. Ay songon na di bagasan Adam saluhut mate, songoni di bagasan Kristus sude di Pangulo. Alai gandup ma manghihuton parjojorna parjolo Kristus dungi akan na di Kristusi di haroronai. Dungi ujungna disima pasaton na harajaun itu di bata ama, dung jolo di pasohot nasa panggom-gomion hawason dohot hagogoon. Ay ikon mangaraja ibana rasi-rasa dipatunduk saluhut musui tutoro ni patna. Hamate ni do musu na parpudi si pasohoton nai. Ido sahatna martua do akan na tumangyon hatani di bata jala na umpeopsa. Amin. Marene mahita sian buku ende nomor 36 ayat sada dan ayat 3 di ayat 40 jonjong mahita. Tahati dangkon maha porsian tai songona hitati dangkoni donganta saha porsian di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugu naso hatu dosa, antonumpa langit dotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jauh panas sadai. Imana timune si Maria, nagabi-gabian sendiri pun perbadia. Andorong sahabuan, idi Tuhan tan atau mau nampirni di pangumun silatus, nama tetap pajal do ibana di hanu pinasila, natu atau panua turu di tanono, namondok monglu di arpatulu, amanai ko surgo lahundu di siamun di bata Jehovah amanai pargo na suatu dosan, isima ibana apa imam musugo tutano, mangumi halak nang monglu do. Au persia ditondi perbadi. Jala adong sadarudia madia. Huriah topani halak Kristen akan abadia. Doti hasatan dosa. Doti hatai namandok. Mulak mangulus sogot daging halak naumat. Doti hangaluan na sorahat. Amin. Tapi gema kur parampuan gabungan.
Papangupelehan marini mahitasian buku ND nomor 10 tolu ayat 1 dan seterusnya pilihan 1A dan 1B. Pesta Paskah Tuhan, Pesta Paskah luan, sian hamateani, sian hamateani, Tuhan Yesus do pasuang, angoluan hasonangan, tu saluhut jolmai. Salu banua toru, dang tarbaen tiopanmu, Raja si parngolui, Raja si parngolui, hamatean hamagoan, nasopola habiaran, yungatalu puisude. Ayat tolu. Tuhan Yesus dona monang, Tuhan Yesus do pasuang, las ni roha damepe, las ni roha damepe, dengan kolom mamatana, napor sea di ibana, dang tagamon makope. Marhite-hite naung ditaluhoko sorop ni hamateani. Tamama tutu maret dehami, mamuji-muji guarmu nabadiai, mamuji habal gaunmu na pinatu pami di hami. Roma hami di bagasan tikyo Tuhan. Laho manangihon baritam naulimido pena, asa toktong sai lohot di bagasan rohanami, jala marparbui. Mauliate Tuhan tangihon pangiduan nami. Amin. Barita nauli di kita di pesta pasca paduahon sadarion, ima tersurat di Pesalmen 110 ayat 10 tolu 1 ayat 10. Pesalmen 110 ayat 10 tolu 1 ayat 10 tajahama marsikat sorin. Songonoma didok disi. Nunga pola di gogoho manulak konau, asa tinggang nian HP Jahoba mangurupiau. Suara ni olop-olop do hatuaun marsaringar di udung-udung ni akapartigor. Siamun ni Jahoba do sibain hamunangan. Dang tagamo mati au, sai na mangulu doau, asa hupa jojor akapabahinan ni Jahoba.
ido sahakna. Selamat Paskah madita saluhna. Macailas dorohata. Marningot hamonangan nitu hatai. Pola 2 hari berturut molope tung sopiga hala kita nuaing alain namar ningo do hita habal gaon na pinatupa ni debata nagabe tua haluaon diaka na porsea ibana. Jadi bolo tabere ngakamang kinang di baga 1 tahun semua topik nanakin mengulu asa mamaritahon pabahenan ni Tuhani. Mengulu asa mamaritahon pabahenan ni Tuhani. Asa di hati dakon do di baga 1 tahun hagogoon ni debata. Hagogoon ni Jehovah. Dok ido mual pangurupion. Diaka na porsea di ibana. Di pesta perningotan haheheon ni Tuhan Yesus maredde memuji debata, maredde memuji Jehovah ala dipatuduk kuaso hamatean ido macai lohot di bagasan roha lumowi bolor ngatai dehon di buha-buha iju nama dokon dungatan luha matian dibantuan Yesusi nama dohodok kape gabihehe dengan semangat hidupan na bol marede unang magutun nede jangan hilang dengan temponya bolo mo mago tempo dohot ton termago do to dinedi mago to dina jadi do akadongan akana parede akana mangiguton perkurun jangan terlalu banyak bisik ketika dirihen menarik tun alana bolo pilit bolo suara tagumudang pilit jadi mago mato nedei itor mago mato dinedi mago to dinedi maredei be hamu ba tak pola turohannya kana bigisa ai bahari edenya kaparupanonenna bahari kay bumpareddion hapi didon dison marede hita mamuji Tuhani marede hita alania alanunga tuduk dipatuduk Jehovah hamatian sorop ni hamatian ido nanay tapabua ido banata dokon sude akaparede ima pelayan mamaritahon barita nauli ikut tauji do macai uli macai tabu edetai asa gawe jamita tuaka nau begisa dita kamanga kenang didok nakid di ayat 10 nunga pola digogoho manulakon au digogoho pa manulakon au di paboa borat ni parukilon nama ni pa ngolu ni parpesalmenon di haliangi bolo tajaha di ayat 12 didok disi nunga pola di haliangi nasida au songon akaluba baru akaluba makaliangnya ti panorok ndak bisa mematikan ido ba boido ngola sada manorok rupani maduit tepolara alai napi sada pe hacit alai bola laboha mamuse do bolo gudang ido kon songon loba songon paduit na boy matikan pola nina di sopol ho dalan ni dalan manopol dalan bolo di dokot nunga di haliangi di sopol dalan dangadong be sudah buntu tidak tahu lagi kemana perginya jadi dangadong be haluaon dangadong be yang gugui malua hamonangan anggo di roha alai di hati dakot dison
alai boy ibana malua ala pangurupion ni debata talu do sorop ni dosai sorop ni pangagoi talu ditalu hod debata alani ma uban namare de partisal menon alani ma uban namare de ban memuji Jehovah dia dehoni bana songon edde ni si Musa bolota jahat di 2 Musa 15 ayat 2a madok Jehovah do hatugokku Jehovah kekuatanku Jehovah puji-pujiokku dalam menjadi hatugokku Jehovah kekuatanku ini nebana dipatuluni mana dengan semangatnya pebuahon dipangurupioni Jehovah do hatugokku Jehovah do napaluako nau ibana ma pujiokku ibana ma patibulokku tabu nai didokun mana muse ibana do de batakku ibana ma pasangapokku ibana ma patibulokku akamanga kainang dapana Daud di pabahenan di debata di bagasan ngoluna molo dia tidak ko pabahenan ni debata dia tidak ko capu tangan ni debata na mangurupi ngoluna dia tidak ko nibana songo dia debata na palua ko nibana dison diara ko musi dang hohombuti bana ido akahala na uboso na manada pabahenan ni debata dang mauhun dang taruh pahoho poca ikum marsuara ibana ikun hatahononna iku pebuaonna iku katidakononna idona dokona di bagasanon diarahon ibana ma bangsa Israel manangihon ede hamonangan di soldadu di bagasan udung-udung diarahon ibana asa dohot ibana ubotosa songo dia habal gaun ni pabahenan ni debata idok siam ni debata do si bain hamonangan songo na patupaonna songo na pinatupana tu bangso Israel na mabuan bangsoi sian tano Misir jadi ditogihon laho manada nani hati dakon pabuah habal gaun pabahenan ni debata manogu bangsoi manogu upung nasida sian habuangan pe jadi hatahun ibana iha tidak kon ibana naing sude ubotosa songo dia pabahenan ni debata di bagasan ngoluna doh di bagasan upung nasida di pasojo sejarah panugu-nugu ni di tonga-tongan ni nahumaliangsa alanya ka mga kenang hati situtudo molo ditulak molo ditinggal hodongan iba say songo na so mararga do molo so ditangi hodongan nang hatan iba molo ditulak pakatayon iba manang hatan iba herana so marlapatan ni hilala alani alan pakorhon ni na urang tabo pakilalaani di pakilalan alai di do parpesal menon nang pe ditulakun ibana nang pe somarar gahatana di rohani jolma alai di dok ibana dang medili ibana dang tinggang ibana nang pe ditulak ibana dang gabe di pasip ibana gabe lao buti medili alai di ngotibana do anggo debata dang ditinggalkan molo so ditangyo kalak pehatana alai di boto ibana do na ditangi ho debata do pangiduanna na tinggil do debata di suara ni pangiduan nai ima na di hati daku parpisal menon ima na nang siduhut patubigi honon na
tua kajolma. Porsea ibana na didongani debata ibana alani nang petado nakid ditulakon rorocon musu mangadopon ibana alai porsea do ibana na didongani na pamonangon ni debata do ibana molo debata do ngatta isema alotta rahita pita hati dakko dia kamangina molo debata do ngatta isema alotta song suratnya apostol Paulus turia Rom 8 ayat 21 asa unang mabiara kana porsiain posroha songo parpesalmenon posrohana mengadopi parukilon nang peditulak ibana mengadopi parukilon asa laos ido ajar-ajar lau mengajari akan lau maliangna unang sumurut ai di pargogoi debatado ibana mengadopi parukilon ini di pargogoi debatado akan porsiai sai porsia di bana sai tangi honon ni debatado pangiduanna jadi alani do naik patudu honon na di parsaoranna lau mangihuton debata mangihuton Kristusi saleling sitong taulahon unang atong adong marhata gulgul nang sotikos alai gulgul unang adong atong sumi napitarokon ba napesuditang yodongan hataku ba ikon marsiho duau inahita api hatat taidak tikos songon natwari dihudokon di jamita bahasa Indonesia hata nadia Jumat Agung hata pujung hata lain alai sebungani hata ima hata torok ngindakan jadi membuat natu morok tak songoni etong membuat dia naduminggan boleh dok para pesalmenop penakin dison ditulakon boleh tadok kope ditulakon ba dada nasala pangulauna dada nasala idu ubana marsihohot ibana tok tongdo ibana ikon dipertimbangkan tu lomo ni roha ni debata dia do lomo ni roha ni debata tadok kon nasitongi saliling sitong taula saliling sitong natadok saliling lomo ni roha ni debata nata hati dakon dang rikot madili akan porsiai songon pos ni roha ni parpesal menon ma pos rohatta na didongani debatado hita tayngok ma dang talu hasitongan dang talu hatigoran binaen ni akasibulis akka pangagui tetap mahita madupakon tuhatan ni debata na pasuruh hita maka tidakkon hasitongan nai molo didok di ayat 10 didok di sisongonon dang tagamon mati au say na mangulu doau asa hupa jujur akapabahinan ni Jakoba dang tagamon mati au bolo bahasa Indonesia dokon aku tidak akan mati tetapi tetap hidup untuk menceritakan perbuatan-perbuatan Tuhan. Dia tidak kon ibana do, naso mati ibana, molodang di loas Tuhani mate, parpesalmeni rajai di parporangan sada adong sakap ni debata di bagasan ni. Adong sakap na pinangido ni debata sian ibana dia mai. Dido nakin bagian bena asa hupa jojor akapabahinan ni Jakoba. Hupa jojor pabahinan ni Jakoba ni na ibana. Diulahon parpesalmenodo molo dipalua debata sian parporangani dihilalai ibana do adong sakap nauli
na pinasahat ni debata di ibana. Ala di boto ibana do pengurupion ni debata di bagasan ngoluna. Ima mangajarkon, ima pajojorkon pabahenan ni debata. Naing hati dakonunna pabahenan ni debata na balgai di bagasan ngoluna. Alani las marohana. Las marohana ala di parar debata ibana mamaritaho pabahenan ni debata di bagasan ngoluna di tonga-tonga ni bangsona bangson ni debata na pinilit nai. Aka mga kainang di wado jamita taon di pesta paduahon pesta Paskah na ta pesta honon siap pesalmen 110 ayat 10 10 naing jamita na mangulu di hita ditiki di papatar Jesus dirina naung hehe sian hamateani disuruh sisianna mamaritahon haheheon nai didok lao mahamu tu dia portibion jamitao kamu mabarita nauli tunasa natinoppa bolo tajadi Markus 10 ayat 15 lao mahamu dinatahalaso na kamanga kainang pesta haheheon ni Tuhan Yesus sian namatei mulo taingot 2 hari tapes tahun ari haheheon naing ma sigatat tarohatta aha maulaning nainidok ni debata tuau aha maulaning tanggung jawab si ulaokku na pinasahat ni debata tuau buasa di loas gejang umurku buasa di loas au bui manalpuhon akar ragam ni parukilon buasa di loas au sahat tu sadarion di bagasan hahipason alanya kamang kenang naing tarinungkan di bagasan ruata asa bolo taboto songon nan nidok ni Tuhan Yesus tuak kasih cenai lao mahamu jami tahu kamu ma barita nauli tu nasa bangso naing ido tong tugas dihita dia kana porsea lao ma jami tahon barita nauli tu nasa natinoppa parsuruon nido sahat tuhita di bagasan sadarion parsuruon nido dia kana porsei sahat tuharoro ni Tuhan Yesus padua halihon borhat mahamu barita kamu ma barita nauli tunasa bangso songon hinatidakon ni parpesalmeni dia bersaksi pabua habel gaun nanaing tuhamatian nama ibana alai dihilala ibana do tangan ni debata na palua kon ibana tangan ni debata na menyelamatkan sian gabo hamatiani alani hitape akana porsea hitape aka Kristen si huton Kristus ganu halak na porsea tarjo gabe si tidang ini Kristus gabe jemaat na misioner naing gabe papatarhon tuna humaliang Kristus Yesus namate mulak mangolu ikut tarida mai sampang lumitotta aka mga kinang bola didokko kon tuhita saluhutna ikon parbarita nauli hita ikon hala na misioner hita dada na kepolabor hatita tu inganan si pelebegu dada pola ikon lau hita mengalui si pelebegu asabor hatita songon na pinatapa borhat na pinaborhat ni HKBP 12 hal tu Afrika asa dohot nasida pinalua ni Tuhan Yesusin asa dohot nasida makilalahon habal gaon na pinatupan ni Yesusin asa dohot nasida makilalahon kuasa Tuhan di bagasan ngoluna alai borhat mahita tutonga-tonga ni na humaliak kita
disuruh kita bersaksi marhite-hite ngolutta si ganupari. Parningotan haheheo ni Tuhan Yesus manungguli hita mangulahon tonai mamaritaho barita nauli unang macohot akan aporsiai unang macohot ibana dia sian panggulmiton na mamaritahon Tuhani marhite-hite parange marhite-hite panggulmiton ni ngolu dilehod do dihita todi porbadia margogoiho kita asa memampuho kita laho mangulahoni alania ka mga kainang marhitido hita makatidakkon bibiltay dang pola tiopota dang pola jahauta ayat perayat marhiti bibiltay tutonga-tonga ni nahumaliak kita dang pola ikon saya hafalota akan natar surati naperikok boto otai alai nungata hafali nungata botoi molo tahati dakko ni marhite-hite pakulingta pakatayota nadinggan marhite-hite pabahenata marhite-hite akka parsauran nauli do na akana humaliak kita disima hita bersaksi disima hita marjamita pabuahon tu saluhut Yesusku telah menang maut telah dikalahkan keselamatan bagi kami ima marhite-hite parangeta mangulahon di tonga-tonga ninguluta alanya kamang inang borhat mahita Yesus madongani hita amin mertanyang hita mauliate maale Tuhan nunga hubege hami barita naulimi parpesalmen naung majalo haluaon nama nada pabahenanmu nabalgai di hati dakon ibana Tuhan jala diarahon bangsomi asa dohot ubegi edde puji-pujian asa dohot marede pasangapon gowarmu nabadiai Tuhan songoni mahami Tuhan akan nama kaporsiaiho namangi utoko di bagasan nami naeng hati dakon nami ma Tuhan hagogoonmu huasom na patuduk kon sorop ni hamatiani patupahon haluaod di hami nunga di paradi ho ingana di hami di hasonangan mi hati dakonon nami mai Tuhan di panggulmiton nami asa marhite-hite parange nami asa marhite-hite panguloyon nami haburjuon nami i makati dakoko ima jamita nami atong Tuhan daktarulah kami i so marhite to dim to di porbadiai unang tinggal ho kami Tuhan saya tong mahami ni donganan ni to di porbadiai asa margugo kami asa gabe jamita kami dia kana humaliak kami atong Tuhan Yesus pos marohanami disi margugo mahami rapuko amin. Tapuji matuhata marhite-hite namarede hita sian nomor 633. Sia nama
Siko pakokop nai, haleluya. Gok hamonangan nai, haleluya. Sondang aluni, haleluya. Patiur dalatai, Tatanya koma peliata. Ali debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut seleon-leon na dinggan dohot nasa uli basa nama uli utus. Hupa saat hami masya nani lehon mitu hami pelian nami tuhong. Sejalo mai gabe uap na hucus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparahasia kami pelianon. Patipulon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni si leon-leon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. nasana ni leon mi, tondiro di pamataku. Osadot gogoki, rodi salut mataku. Upasahat itu nasusatuku do. Ali amanami na di Banua Gijang, sai pinurbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panisanami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami tu yutu pangujunan, palua mahami sian pangagung. Ayo dona puna harajaun, dot hagongo rodi asangapon, saleleng dileleng nang Mulak mahita di bagasad dami, tajalo ma pasu-pasu siatu hata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabohina tu hita. Jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tu hita. Jala di pasaorhon madamena tuto ditabe. Selamat Paskah Madita salutna. Karena itu yang agak ramai.
Pesta Paskah Tuhan, pesta Paskah luar, sian hamateani, sian hamateani, Tuhan Yesus dapat suang angoluan hasonangan tu salut jolmai. Salam salam.